thlarauva thlamuongna ei nei thei nawkna ding le Pathien ram suklena um theina dingin hawng a nih. Lo ṭawngṭai ding. Aw Lalpa kan Pathien, kan chunga i ṭhatna po po leiin lawmthu kan hril che a. Hun iemani chena inthokin kan tum, i ta dinga biekbuk indin le hall-hai indin kan tumhai chu vawizan hin mi sukpuitling pek a. Kohranhai malsawmnain min vur a. Vawizan hin Mission Veng EFCI-in hall i ta dinga inhlan thei dinga hun ṭha hun lawmhai mi pek leiin lawmthu kan hril che a. Hi hall hi i ta dinga hmun inthienghlim, hmun thienghlim ni dingin i kuta kan hung inhlan che a. Nangin mi veng him pek la, chuongchun Lalpa, iengkima siet theina lakhaia Lalpa nangin mi hung him pek tak ding chen kan ngen che a. I ropuina puong suokna hun le kohranhaiin thlarauva malsawmna tinreng kan dawngna hun ni dingin kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hung inhlan che. Amen. ei nuom a, importance ei lak khawm, tuta tienga hmuna program ei hmang zo a, ei sunga inlangna program hai hmang lo ka ni a. Hun chen Pathien mi ṭhuoi ni, ei Pathien hming fak ni sien la, ei hun hmang dan ding tlangpui ni suklang ei tih. Ei ko ni sien la, ei te ka hmang dan, na hmang te na ka hai. Pathien ei ṭawngṭaina, vawizan hin program siem lo vang, ei siem lo vang taka, a hun le hmuna hmang thei dinga Pathien ei ṭhuoi lo mei ti hle a. Hi building chungchang hi kohran hai lai hang hril fie le hang hril zau deu a ngai leiin, chu hun chu ei hmang ding a na. A hmasa, chu hma chun Saiphai ECI Local Committee hai hi program hung ṭawiawm dinga ei fielna tlawm tak, ngai poimaw taka an hung ṭawiawm a, an hmel an lang thei lo mei zuk tia. An pakhat khat introduction ei nei thei naw ding a na, a hung ko Local Committee le Saiphai Local Member hrim hrim khawm ni sien la, a bik taka ei fiel chu Local Committee hai chau a na, a local pumpui an fiel ngam naw a. Amiruokchu tlawmngai Pathien hminga mi lo hung ṭawiawm dam ei lo chun, local member hung kha heng team se mi zuk ngir pek reng ngai sien la. Kan lawm tak zet cheu a ni kha. Ni sien la. Hi building hi a changin hall ei ti a, a changin biekin ei ti a, ei inthawk kal nawk a, ei ni khawm ei ti thei lo a. Kum 2017 khan a bul ei inṭan a, bul a. A changin loan hai lak a, a changin KTP hai sum ei deng khawm a, a changin KNP hai ei deng khawm a. Hi building hall chungchang KNP hai an thaw hlawk le a, local nek hman hin an thaw hlawk ngei ti ding an um a. Chuong ang thuruk taka ei sin thawna ra, ei inthurukna ra chu vawizan ei hmu thei, ei hmu thei ta lo mei ti tak zet a. A tu le tai, lungril ngaituona senga, hi local, ei local building ta dinga thei tawk suotu hai po po chunga lawmthu ei zuk hril bawk ni raw se. Hi building hi room hman nam chun hall ding ti kha ei hang ṭan lai, building ei bawl mek lai hall ding ti ni a, amiruokchu biekin thar ei bawl thei hma chu sun khat am a liem. Chu sung chu biekin ei hmang ding a ni leiin, biekin hmang ni chu hmang el. A na, ei biekin hlui, ei maksan mek, saw ei la bawk sik ding a na. Hi chu sung chun ei biekin thar ei indin hma chun ei hmang char char ding a na. Kum 10 zo ang, kum 20 zo ang, biekin thar ei indin ding chu ei hriet thei naw dei khawmin, chu sung po po chu biekin ei hmang ding a ni kha. Kohran hai hi ding ei hmang bawk ni sien la. Building hrim hrim hi a hnuoi tieng pang ground floor, a hmasa tak ground floor ei zo ta, mi an hung mek a, a lain a second floor chu KTP hai pu le ei sie a, KTP hai an poimaw an tuokna hmang hmang dingin. Le anni an chei bawl thiem chun an chei bawl, an ti ta an chei bawl dingin ei pek a. A third floor chu local ta dingin ei sie a, local in tu le poimawna hmang dingin um bawk a. Chun fourth floor lam tu la mi khu KNP building a zo fel an ta, mi an hung mek a, sung khawm niin, lai hi fifth floor hin ei local in biekin ei hmang ding mek chu a ni ti kha, ei building chungchang ei hmu ni sien la. Hi building tak hi, a hall tak hi, a sei zawng hi feet 57 a na. A khang tieng hi feet 21 a na. A sung len zawng hi 2337 feet square a ni ti kha. Ei zuk hril a, chun a gallery hi a sei zawng feet 41 a na. A tawi zawng hi feet 17 niin, feet square 167 a ni ti kha. Ei building um dan, ei hang hril a, an sang zawng hi feet 15 a ni bawk a nih. Ei building ei hawng ta, granite a Ṭhatna lo um naw a. Iengkim a hmawsa rum vawng leiin. Nakie le, lawina in zie ding ta, chu chu ei hmang a. Tarin hawngtu le ei hmang ni le ta ei hmang hun sun sa ding ni kha. Ieng hun sa bawk a. Hmawsa rum tak meuin, a plastering khawm la thaw lo, a tukverhai khawm la buk lo. Zing khin a Sunday School Conference, hung tum ding te bawk si a. Chu hma ngeia lo lu le, hna te hun kha hmang nuom bawk si leiin. Zo fel lo tek tukin thil tam tak hmabak la um a. Hienghai po po hi ei lo sunga ei thaw zo pei ding an nia. Hmabak tam tak sum le pai seng ding tam tak a lo um. Chuleichun kohranhai khawm thei tawk ei lang suk tlang ding a ni heng ngei la. Hmei pawl, KTP pawl, department hai hrang hranghai khawm ei theina kiek kiek a, ei building zo theina dingin hma la dingin ei ngen bawk ni sien la. Zing hun hi conference ei ti ang khan ni ta, tung tum ni ni ta ding leiin, chapchil takin, lei an min hoi la kal tu tu an min hoi ni mai mai tiu thei. Conference ma lut ngei inla, ma lut hmang ngei ka nuom leiin, voizan hin chapchil takin chu an sei hmang ti kha, kohranhai hi hming lo chak suk ang hmang lo se ka lo. Hai, Pathien inpakna hlan dingin ka wei ta. Anni hun an hmang zo le, thuhrilna, Saiphai local an ding, an inkhel ding, ni rawh se, hai, ka wei. a, ropui ka zuk ti khawp el a, thingtieng panga keima mimal lo hmu dan la zuk hril met inla, simple deua hmu ka tum a, ei zuk lut a, ka zuk kha pui kha. A ropui ka ti a, Pathien ṭhatzie hi a kohranhai chunga vawi zat chen hin lang lang pei ni ti hi ka zuk hmu a. Hi bak bak hi a um chuong am a ni, inkhawmna ding khawmin, biekin ding khawmin, ka ti a. Amiruokchu hi neka ropui le ṭha lem hi, hi lai chu ei hril ang khan a te lem hi keini ang bawkin, keini khawm tu a inkhawmna hi a te lem a la na, biekin tak la bawl ding a rum hman hman a. Hi lai local khawm hi neka ropui lem le ṭha lem la bawl ding a rum hman na lem mek a na. Neka ropui lem le ṭha lem a bawl ding khawm insakna ei zuk inhlan nghal cheu a. Chun hi a hminga unau kohran hung khat ei nina in mi hung hriet leiin lawmum kan zuk ti bawk a. Vawizan hi hall thar lien tak, inhawi tak hnuoia in thaw rimzie hai khawm ei hmu a, ei hriet a, lawmum ka zuk ti tak zet a. Kohran local le department tin hai in ṭhang ru a ni ti hi in hmai ru a ni naw a. Lawmum ma ding khawm hi neka nasa lema Pathien rama thaw pei ding ei ni ti kha ni sien la. Mi hung fiel tak sia chun in local committee chun a ngaituo a. A hmingin lawmpuina a case-in tam naw khawm ni sien la, zuk pe ve inla a ti a. Chu chu ei local chairman amanih, a remchang amanih kan hung tek sien la, hi hall thar kan lawmpui tak zet cheu ni ti kan tum a nih. Pawisa thaw te kan ti cheu ni. Chu chun ka hung ta pang cheu a ti ni raw se. A chang naw ti hmu an um ding kha remchang a ni hriet naw a. Kohran chu rorelna indik, rorelna meu khawm hun naw chu ti kha hung lo ding. Inthak sing hung thei ta ti kei nuom a. Chu laia thilpek ei pan ei mamaw lo thaw thei ka ti chu mi pathum ei hei hmu a. Chuonghai chu hming hi suklang hrim hrim inla. Pathien kuoma an ta dinga ṭawngṭai pekna le an thilpek a inhlanna ei pan a lo thang a nih. An ni pek pek sien la. Vawizana thilpek bawlawm ei lak khawm hai. Pu Lalthlirlienin ceiling fan pathum a hung pek a. Chun Pu Vanlalmuhai nupain table fan pakhat an hung pek bawk a. Chun Pi Thumin ka thei tawk khawm sien la khawm tiin fan man dingin pawisa hung thaw bawk a. Chuonghai chu thilpek a bik taka thilpek tia anni chu hi hall lu inhlan khawm lawmna thilpek a na. Vawizan lak le khawm hai khawm hi hall khawm le inhlan a. Ei lawmna, ei taksa, ei van pek a, ei van hlan a ni zing a. Chuleiin chun, ei ngai bikin Hnathlanga hi hall bawlna dinga ei thal zung, ei theina, ei sum le puon, ei lo seng tahai po po kha ei dinghai sengin zawt ni ma chu. Vawizan nia hi lawmna hun, hi hawngna hun leia thilpek inhlantu ni lei, a bikin an hming ei suklang a ni ti kha ei ring thei ding ka lei hril thei bawk ni sien la. Hienghai mi pathumhai ta dinga ṭawngṭai pek le thilpek inhlanna, vawizan thilpek ei lak khawm inhlanna nei dingin ei pala ro thang ni thil ni raw se. Pathien hmain ṭawngṭai. Aw Lalpa kan Pathien, Pathien hring, Pathien iengkim thaw thei Lalpa. Malsawm tlak lo hai nangin mal i sawm a. Kan tlak lo hai nangin mi la khang a ni ti kan hriet ropui lo kan ti a. I kohranhai mi ṭhuoina tin reng kan ngaituoin, hmingin Pa kan lawmthu thei kan ti che. Lalpa, i kohranhai nangin mal i sawm a. Chuongchun member hai pung peiin kohranhai hma kan sawn pei a. I biekbuk kan bawl, kohranhai kan intar tah nia kan hriet peiin. Lai hmun hi Lalpa nangma biekna ding le inpakna ding hmun ningin, lungril le ngaituona tam tak seng kohranhai a la sengin sin kan thaw a. Kan sin thawna tin reng nangin mal i sawm a. Harsatna le buoina ieng um lo buoina zat Lalpa i hma inlan thei dinga nangin kohranhai mal i sawm ti kan hriet ropui lo kan lawmthu kan ti che. Hmangaitu Lalpa, hi in hi nangin i hluopui naw chun kohranhai kan hmu tawk ding a na. Isu i thlarau ni tik lai khom nangin hluoin i chen chil la kan nuom tak zet a nih. Chuong naw chun Lalpa kan inrimna po po tlawn ding a nih. Lunginsiet Pa, vawizan hi hmun kan hluo hin nangin hluopuiin, mi tam takin thlarau malsawmna taksa tieng khom sien la an tawng theina dingin, a thlarau malsawm ding chun lunginsietna kan ngei che. Chuongchun vawizan a hawngna program hai buotsaiin, kan program hun le hmun taka mi hmang tirin, chuleiin ruolin Lalpa thilpek a rongbawl dinga in kohai kan ni angin, building puolin chuongchun thilpek hai kan lak khawm a. Sir chau ni loin Lalpa nangma ram hmangaituhaiin ceiling fan dam, table fan dam, i hma hung inlan hi ropui lo kan tiin i kuoma lawmthu tharin kan ti che. Lalpa, vawizan hi a mi tam takhai, kohranhai ta dinga, kohranhai hmang poimaw taka kan hmang thei ding tia, phal taka inhlantuhai, Pu Laltlinlienhai sungkuo, Pu Vanlalhmuokhai sungkuo le Pi Lalthawmawihai, Lalpa i ram ta dinga an hung pek ropui kan ti a. Lalpa, an inpekna hi keinin malsawm theina kan nei naw a, nangin tam takin in tieng le ram tieng malsawmna hung chui ding che lunginsietna kan ngen che a. Nenga kan i ram ram a bawl thei ding khawmin taksa che a tak lunginsietna kan ngen che. Sir chau ni loin Lalpa building puola thilpek kan lak khawm kan chawi khawm le, khawvelin a hmusit um a tak khawm ni sien la, i ram ta dinga Lalpa a sietna hai siem ṭha a. Chuongchun Lalpa i hming sukropuitu, hming chawimawitu ni thei dinga kan thilpekhai po po i hming ropuina dingin kan Lalpa Isu hmingin ropui kan hlan che. Amen. Hebrai bung 3 chang 3-na chu, inbawltu chun a inbawl nekin chawimawina a dong hmasa lem a ti angin, ei Lalpa Isu Krista inbawlhai ei na. Chu zara chun vawizan hin hi lai hi ama ei biekna ding le, ama ei chawimawina ding le, a ropuina dingin hi ti hall hawng thil hi malsawmna ei dong a. Chutaka chun, nakie le eini tieng panga hin a credit, a hamṭhatna lai ti hi kan lo tak zet a. Chuleiin chun inbawltu chun a inbawl nekin chawimawina a dong hmasa lem a zuk tina hi. Vawizan hin ei inrimnahai po po, ei sawlnahai po po hi ei Lalpa Isu Krista sandamna nei a nih ti hi a tharin ei Lalpa Isu Krista ropuina chang sien la, Hi biekina hi hmuna hin ama a hming ropuina dingin ama an din thu a nih ti hi theinghil naw inla ka nuom a. Chu lai chun iengtik lai khawma ama hming lama, ama ropuina le chawimawina a kohran hai ei hlan thei rawpna dingin hi biekin hi Lalpan malsawm sien la ti chu ei nuom tak zet a nih. Pathien thu thienghlim lang ei tih. Chanchin Ṭha Johan bung 20-na, chang 19-na. Chun chawlkar khata ni hmasa taka, chu ni hma zan tieng Judahai ṭi leia ṭhuoiruoihai umna kawtkharhai chu khara khar a ni hnungin Isu anni laia hung ngir a, an kuoma, "In chunga thlamuongna um raw se," a ta. Chu chu a hril zo chun a kut le a nak an kuoma a entir a. Chun Lalpa chu an hmu chun ṭhuoiruoihai chu an lawm a. Chun Isun an kuoma, "In kuoma thlamuongna um raw se, Pa'n kei a mi tir ang bawkin ka tir cheu a tih," a ti nawk a. Chun chang 24-na. Chun Isun a hung lai khan 12-hai laia ṭhang ve Thoma, Phira an ti chu an kuoma a um ve naw a. Chuongchun ṭhuoiruoi danghai chun a kuoma, "Lalpa chu kan hmu ta," an ta. Nisienlakhawm ama chu an kuoma a kuta thirkilna serhai chu, chun ka kut parhai ka khik lut a, a nak ka them nei naw chun ring naw ning, a ti a. Pathien thu thienghlim Isu Krista hmingin malsawm raw se. Inkhawm biekin ti hi Pathienin a mihai, ama ringtuhai umna dingin a mihai pe sengin an din hlak a. Chuong ang chun ei Lalpa Isu Krista khawm kha khawvela a hung lai khan a ṭhuoiruoihai kuoma thil hung tlung dinghai po po kha a lo hril lawk pek a. Chutaka chun a hril lawk a chun ama khawm chu mi suol angin manin la um a ta, a chungchang relin la um a ta, cross-a hemdei um a ta, chu chu zoa ni thum zoa chun a tho nawk ding a nih. Amiruokchu chu lai zinga chun poimaw em em pakhat a ṭhuoiruoihai kuoma an cha chu, khama a thi a, a tho nawk lai khan, a tho nawk dinga khan a ṭhuoiruoihai kha hmun tin ram tina an nuomna senga lo peng an tih ti hi ei Lalpa Isu Krista hin an lau em em a. Chuleiin chun hieng ang in tuok huna khawm nangni chu a hnungzuituhai chu pindan chungnunga sawn lo um inla tiin thu a pek sak a nih. Chu chu pindan chungnunga chun hmun khata lo um dingin ei Lalpa Isu Krista hin a ṭhuoiruoihai, ama hnungzuituhai kha thu a pek ti chu a nih. Hi taka hin inkhawm inṭanna chu ei en chun chu chu Isu Krista a thi a, a tho nawkna inkhawm ṭanna chu ei hei suklang ang khan, chun chawlkar khata ni hmasa taka chun, a tho nawkna ni hmasa taka khan ei Lalpa Isu Krista chun a ṭhuoiruoihai kha an khawm ti a nih. Chuleiin chun ringtu ta dingin biekin inkhawmna ding ti hi a poimaw em em a nih. Ei Lalpa Isu Krista thupek a nih ti inla ei hril suol ring um naw nih. Ieng leiin am ei ti chun ei Lalpa Isu Kristan lo um khawm dingin a ti a nih. Chutaka chun chawlkar ni hmasa taka a thi a, a tho nawk a. Chutaka chun a hmu hmasa tak, a fena hmasa tak chu a ṭhuoiruoihai le an khawm a nih. Chutaka chun inkhawm poimaw zie ei hmu thei a nih. Inkhawm hi eini ringtuhai ta dingin a poimaw am, a poimaw naw am? Ei Lalpa Isu Krista chun thupek lo nei a, chuong chun ṭhuoiruoihai chun thuawi takin ei Lalpa Isu Krista thu ang chun an lo nghak a. Chuong ang chun thina hneha tho lo hnung chun ei Lalpa Isu Krista chu an kuoma a van lak a. Chu lai zinga chun ṭhuoiruoi 12 laia ṭhang ve Thoma chu a lo um ve a. Chuongchun ei Lalpa Isu Krista thina hnein a tho nawk ti chu a ṭhuoiruoi danghai chun, ama ringtuhai chun hmu khawm hai sienla, Thoma chun a hmu ve naw nih. Chu lai zinga chun, ama chun, Thoma chun hmu ve naw sienla khawm, chang 24-na ei tiem chun, chun Isu a hung lai khan 12-hai laia ṭhang ve Thoma, Peter an ti chu an kuoma um ve naw a, a um ve naw nih. Chuongchun ṭhuoiruoi danghai chun a kuoma a ti naw a nih. A um ve naw an ti si, a kuoma. Ṭhuoiruoi danghai chun a kuoma an ti naw a, a um ve naw. Ei ti lai zingin a kuoma. Hi taka hin kohranhai iemani a mi chuktir, iemani mawphurna a mi pek ei ti chun chu, ei Lalpa Isu Krista thia tho nawk a nih ti hi hrietpuitu dingin a mi dit a nih. Ei ṭhuoiruoihai kha ieng leia Isu Krista lo um khawm ro, hmun khata a ti am ni a ta ei ti chun chu, a tho nawk ngei a nih ti kha hrietpuitu kha a ṭul a nih. Mi pakhat kuoma chau ni loin, mi pahni kuoma chau ni loin, a ṭhuoiruoihai kuoma khan a nih an um chu. Chutaka chun Thoma chu um naw a, amiruokchu chu lai chun Thoma chun a um naw lei chun a ring naw a nih ti khawm ei Pathien thu ei hmu a. Nisienlakhawm a ṭhuoiruoi danghai chun chu ei Lalpa Isu Krista chu a tho nawk ngei a nih ti kha an hmu ve a nih ti thu ei hmu a. Vawizan hin hi biekin thar, hi hall thar ei hawngna hin, biekin iem ei mamawna san ning a ta? Ei Lalpa Isu Krista chun ei umkhawmna mi pawl a, chutaka chun ropui taka ama ei hmu ve nuom a nih. Ama thia tho nawkna hi a hrietpuitu ei ni ti hi ei Lalpa Isu Krista chun a mi ti hai a nih. Inkhawm ei rama, ei rama, ei thlada em em a nih. Biekin poimawna, biekin poimawna hai khawm ei hriet ta naw vang vang a nih. Vawizanin hung khawmtuhai, hi hall hawngna hung changtuhai te, biekin inkhawm a poimawna ei hriet theina ding chun Chanchin Ṭha Johan bung 11-na a tharin tiem ei tiu. Ei Lalpa Isu Krista sandamna ka chang ta. Kei chu inkhawm ka ṭul ta nawh. Kei chu inkhawm naw lang khawm ka dik tawk ta, tihaiin, vawizanin Johan bung 12-na hi a tharin tiem inla ei tum a. Chutaka chun ei Lalpa Isu Kristan thu a pekna hi Thoma in a lo zawm naw tak a nih. Thienghlim kohranhai pe khawm dinga, hung khawm dinga a tina hi, nang le kei khawm hi ṭhang naw um ei ta, ei Lalpa Isu Krista thupek zawm naw pawl hi ṭhang ei ta. Thawlawm ei dit leia fe khawm ei ni naw a, mihriem institution indin leia fe khawm ei ni naw a, inkhawm hi ei Lalpa Isu Krista thupek a nih ti hi vawizan tharin inla ei nuom a. Chutaka chun ei fe khawmna chun iem a na ei Lalpa Isu Kristan thaw dingin a mi ti naw a. Hi taka hin thaw dinga a mi ti chu, Pa'n kei a mi tir angin, tir ang bawkin ka tir cheu a nih, a ti naw a nih. Ei Lalpa Isu Krista chu a Pain a hung tir a, chuong chun ama chun kohranhai kuoma chun khawvel po po, enga thilsiemhai po po kuoma chanchin ṭha hril ro a ti a nih. Chu rawngbawlna chu kohran chunga ei Lalpa Isu Krista a thona hmasa taka a thuruihai kuoma an chan. Chu chu vana a lawn tawm khawma Isu Kristain a thuruihai kuoma chun an chan nawk a. Chuong chun vawisun chenin chanchin ṭha hril rawngbawlna hi kohranin ei la fe pui a nih. Chu chanchin ṭha rawngbawlna chun kohrana hin ei fe khawmna hi Pathienin thilpek tam tak gift, thlarau thilpek a mi pek a. Korinth khatna bung 12-na hai ei ti mani chun chu, chutaka chun thilpek, thlarau thilpek hai ei hmu a. Chutaka chun mi pakhat kuoma thlarau thilpek po po hi an dong naw nih. Amiruokchu pakhat an nih. Krista pakhat, amiruokchu kaupeng tam tak an ni ang hin, vawizanin kohran sunga hin chanchin ṭha ei puong darna dinga, a thupek ei zawmna dinga hin, hi taka hin talent ei nei, gift ei ti, thlarau malsawmna ei dong hi inang naw seng a nih. Amiruokchu kohran anga ei fe khawmna hin, ka talent le i talent bel khawmin, kha talent le talent bel khawm khan Pathien ropuina ei hmu a nih. Mani khat sengin vawizanin ei talent angin chanchin ṭha rawngbawlna puong darna hi thaw ding ni inla chu, Pathien a ropui angin a ropui suok ta a nih. Ana chu talent a mi pek ang peiin a ṭhen hla sak thiem, a ṭhen khuolbuk thiem, a ṭhen thuhril thiem, a ṭhen thawlawm pek, ṭhen pe suok, ṭhen hla ei pek khawm hin Pathien ropuina ei hmu a nih. Nakie kohrana Roma ang hi um ve naw ei ti, ti hi lau em em. Ei Lalpa Isu Krista a hung laia, ama a thuruihai kuoma an lar lai khan, Thoman a hmu naw ang khan, nakie hin kohran maksanin rawngbawlna hi lo fe ngei ta. Ei Lalpa Isu Krista ropuina hi, a thilthawtheina hi, nakie hin a hmua ṭhang naw pawl, ṭhang naw pawl, ṭhang ei ti, ti nau tak. Chuleiin chun ei Lalpa Isu Krista chu an kuoma hung lai chun, a hung inlar el a naw a, a kuthai, a kehai, a nakhai an hmutir el a ni naw a. Ei Lalpa Isu Krista chun kohranhai kuoma thu khawm a hril a nih. Iem a na a hril ei ti chun, in chunga thlamuongna um raw se, a ti a nih. Vawizanin kohranhai hin ei fe khawm hin, ei Lalpa Isu Krista in ei harsatna dam, ei beidongna dam, ei inringna dam a mi hrietpui a nih. Chutaka chun ei Lalpa Isu Kristan in chunga thlamuongna um dingin a mi ti hai a nih. Chu ṭawngbau Lalpa Isu Krista baua thawka suok chu nakie hin kohrana ei um naw chun nakie hin dawng naw ri ti lau ve. Ṭhuoiruoi 11 hai chun chu chu an dawng a, chuong ang chun an ruolpa kuoma an lo a nih. Chuong ang chun a dawng hmasa pawl kohran hi ni ngei tum inla ti chu ka nuom a. Chuleiin chun kohran inkhawm ti hi ei Lalpa Isu Krista ti a na. Vawisun hin kohran mission leng Saiphai EFC hin ei nei em nia, ei kohran hi hawi em a ni hawi. Ei Lalpa Isu Krista sandamna zara ama ei biek theina ding le, ama ei chawimawi theina ding le, ama ropuina ei hlan theina dinga ei pek a nih a, ei hlan a nih a. Chuleiin chun ei mawphurna chu ei Lalpa Isu Kristan lo um khawm ro a mi ti angin, vawisun hin hi lai hmun hi ei Lalpa Isu Krista thupek angin um khawmna dinga ei khawm a nih ti hi ṭha takin ti hi. Chutaka chun a malsawmna hi taka takin in chunga ka muongna um raw se. Ei Lalpa Isu Krista thawka thlamuongna indik tak ei dam theina dingin hi meeting hi bawl hi ei Lalpa Isu Krista in ṭha takin malsawm raw se. Hnung ei ro a. Lalpa chu inpak ro. Pathien chu a hmun thienghlima chun inpak unla. A thilthawtheina boruok lien taka khin ama chu inpak ro. A thilthaw ropui takhai leiin ama chu inpak unla. A ropuina nasatzie ang peiin ama chu inpak ro. Tawtawrawt riin ama chu inpak unla. Perkhuong le ṭingṭangin ama chu inpak ro. Khuongte le lamin ama chu inpak unla. Rimawi hmang rawhri, hrui nei mi le theinghai ama chu inpak ro. Rimawi hmang rawhri nei mi le theinghai ama chu inpak ro. Darbenthek ri inring mi le ama chu inpak unla. Darbenthek ri fek miin ama chu inpak ro. Iengkim inthuk thei taphawt chun Lalpa chu inpak raw hai se. Lalpa chu inpak ro. Pathien ka rak le. Hi lai Pathien, ei haw ni a thar kan lawmna kan thei tawpa kan lo inchuk ni. Bawng hnung dama bawl a ni chu, ni chu a tak thaw a ni. Ni ro se le, ni ba ni tak ei nau ma. Ni kan su pui ni kan kan thei tawpa kan lai ko san, kan su lak thei le. Kan lawm em em a ni kan lo ni na. Ni mo. Sak dinga, ei kohran thuoituhai, ei upa kuomahai, an mi pek a, an chunga khawm, ei kan lawm e a chun, ei ring nekin an hung tlawm fel a, a hriltuhai ka lo tum zak len, ei kohran thuoituhai an lo fiel tlawm ta lo a ka ti a. Ka mawphurna fielna ka thuoi sinna chu hi nekin ei tam ka ring a. Amiruokchu, ei kohran upahai kan inhmusan a. An lo fiel tlawm ta lo a ni ti kha chu, kan insin khawp el a ni ti hai. chawimawi dan, inthawktir dan, kumkhuoin um sien la, a kohranhai taksa le thlaraua a malsawmna tam tak ei dawng a nih ti hria, ama ei chawimawi a, ama ei inpak a, a thupek angin a sandamna chanchin ṭha puong dartuhai ei hung ni pei theina dingin, Pa Pathien hmangaina, ei Lalpa Isu Krista mi hmangaitu le Thlarau Thienghlim pawlna le umpuina chu a kohranhai lai tharin um pei raw se.